¿Cuándo estos cachorros ya deberían empezar a comer alimentos? El ideal es que ojalá estén con la madre alimentándose de la leche de la madre, y bueno, y las primeras horas, ya cuando recién pare la madre, ojalá el calostro, las primeras horas son vitales, que luego comience, ojalá salga buena madre, no sea tan regalona, no sea tan regalona a los tutores, y acostumbre a sus cachorros, les dé leche, ojalá por los primeros 30 días. Los primeros 30 días son cruciales en el términos de lactancia. Si no alcanzó a cambiar el alimento los 42 días de gestación, la lactancia desde el día 1 debe estar comiendo un alimento mucho más calórico. Hasta los 30 días de gestación, hasta los 30 días alimentándose exclusivamente de leche materna, estamos ok.